Les bons conseils des immigrés qui ont réussi en France, les capitales. Wagi d les immigrés ttɛicen di Fransa, anida ffɣen-d, c'est des personnalités di Fransa. Donc, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Donc, yenna-yi-d yiwen, yenna-d wa, yenna-d tewteḍ-aɣ-d, yenna-d deg dernier live tewteḍ-aɣ-d, tenniḍ-aɣ-d ur nṛebbi ara dderya-nneɣ. Nniɣ-as oui. Nniɣ-as nniɣ-d, je l'assume. Nniɣ-as win i yi-d-ifehmen d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Nniɣ-as atan i yi-d-yini merci, c'est très gentil wayen i d-tenniḍ. Nniɣ-as win i d-nefhim ara, maɛlic. Zik-nni asmi wen-d-xeddmeɣ les lives, anida ssefhameɣ-awen-d, je prends du temps, ssaɛa, 50 minutes, bac wen-d-sfehmeɣ, tura ttakeɣ-awen-d juste d lehdur, win ibɣan ad ten-ifhem, ifhem-iten. Mais quand même, ça mérite ad nehder f annect-agi-nni. Mais avant, wen-d-ḥkuɣ qbel snat leḥkayat. Yiwet d tameṭṭut, tesɛa dderya, tezweǧ d wergaz-is, ttnaɣen. Ixemmem akka wergaz-nni, ruḥen msebran, argaz-nni iruḥ deg umkan-is, tameṭṭut-nni, au bout d'un an, tessen yiwen d lɛebd lɛali, ur yessin ara, ur yesɛi ara lekwaɣeḍ. Ay ttawin-d ccix, zewǧen s ccariɛa lislamiyya, akka qqaren. Et donc, ttɛicen lwaḥid deg uxxam, yettɛawan-itt, yettḥadar arraw-is. Sauf que, yella uqcic-nni-ines ameqqran, anida yuɛer, yuɛer mliḥ. Acuɣer i yuɛer mliḥ? Parce que yella baba-s deffir i t-id-ičenǧaɛen. Amek ad teǧǧeḍ yemma-k, ad ittruḥ wergaz axxam, alors que d yemma-k, amek ara heddren fell-ak medden, amek ara heddren fell-ak tamurt, akk, et cetera. Aqcic-nni issufeɣ leɛqel i yemma-s. Yiwet tikkelt, tettprépari-t-id bac ad iruḥ, bac ad ixdem, bac ad t-tawi ɣer lkuliǧ. Tanemmirt a Naǧib. Yiwet tikkelt tettprépari-d yemma-s bac ad truḥ ad tawi lkuliǧ. Ɛya ddewwir-as kan din akk kulwar, iddewwir, iɣella lqaɛa, akk i t-id-tuɣ. Aqcic-agi yesɛa waḥid 10 snin. Texdem akka, teṭṭef-it-id deg tqelmunt akkagi, tessufeɣ-it-id ar ukulwar-nni, dayen igguma ad iffeɣ, ssaɛa tewweḍ, nettat après ad truḥ ad texdem, ad tawi arraw-is à la crèche, après ad texdem, argaz-nni-ines iruḥ. Donc teṭṭef-it-id deg tqelmunt akka. Ih, aqcic-nni yewweḍ ar lkuliǧ, ini-as i tcixet belli ataya yemma tewwet-iyi. Zid ad wen-d-iniɣ a wladi, les services sociaux ɛnan-tt-id axxam, la police ɛnan-tt-id axxam, argaz-nni-ines deffir win i s-ibran akken i daɣen ikumaṣi daɣen iččenǧeɛ akk, et cetera. D acu i ssawḍen? Ssawḍen i tenna-yas i la police weqcic-nni, ini-as i yemma, ini-as yettɛic yiwen yid-s sans papier. Donc, argaz-nni meskin sans papier, ruḥen ṭṭfen-t-id, u rran-t ar tmurt. Anida tameṭṭut-nni kksen-as arraw-is, parce que comme tekkat mmi-s, quand même, d lkuliǧ i d-issinyalin. Donc, kksen-as arraw-is, akken nettat tkumaṣi ccerɛat. Après, aqcic-nni, d acu i yeṣṣubin tameṭṭut-agi meskin, i tt-iṣṣubin, anida aqcic-nni placé-t en famille d'accueil. Donc, baba-s ur yezmir ara ad t-yawi parce que deg l'hôtel i yettɛic. Anida netta, yemma, ur yezmir ara ad iqqim d yemma-s. D acu i yexdem? Eh ben, tout simplement, d acu i yexdem? Iruḥ placé dans une famille d'accueil. Anida yiwen urgaz d tmeṭṭut ur sɛin ara dderya, placin-t dinna. Au bout d'une semaine, neɣ 15 jours, ruḥen ar la justice, le juge-nni, nnan-as, écoute, on n'en veut pas. On veut pas de ce garçon. Ur t-neḥwaǧ ara. Yeskiddib, d axeddaɛ, ur yettaɣ ara awal, yettɛeggiḍ, il est agressif. À partir de là, i twala lḥukuma zeɛni, i twala ljuj-nni belli yeɣleḍ. Ce qui veut dire argaz-nni ceyyɛen-t ar tmurt. Tameṭṭut-nni kksen-as dderya, i la DAS, tameṭṭut-nni tkumaṣi tazal deg la justice, annect-agi merra f le mensonge d'un enfant. Yeskaddeb weqcic amecṭuḥ, acuɣer? Parce que baba-s yenǧeɛ-it-id deffir. Donc, imi ara isel yiwen i l'histoire am tagi, est-ce que yiwen deg-wen ad yerfed mmi-s akka s ddreɛ, ad t-id-issufeɣ ɣer ukulwar, ad t-yawi ad iɣer? Non. Axaṭer aqcic-nni ad yaweḍ ar lkuliǧ, ad sen-yini. Parce que llan ccwayex dagi di Fransa. Sans pour autant nesdakel medden merra, llan ccwayex anida xeddmen lecɣal-nsen. Mais llan ccwayex ttɛassan juste les enfants des immigrés. Aberkan, aɛrab, aqbayli, acinwa, apakistani, et cetera. Donc, ce sont des ccwayex i yellan racistes dans l'éducation nationale, alors que ur sɛin ara amkan-nsen s zdaxel. Donc, d acu ara xedmen? Ad wten par tous les moyens amek ara ttafen les problèmes i warrac-nni. Donc, ass-agi-nni, ma tɛeggḍeḍ f mmi-k ad yaweḍ ar lkuliǧ, d acu i sen-qqaren? La première chose i sen-qqaren. Deg uxxam ass-agi-nni, amek tella lḥala? Ah, iwet-ik baba-k? Acuɣer i d-iɛeggeḍ fell-ak baba-k? Tewwet-ik yemma-k? Ah, d'accord, ihi, d'accord. Umbeɛd ad tt-iwqeɛ l'assistante sociale daxel lkuliǧ, Tella l'infirmière daxel lkulij, tella, amek i s-qqaren, la psychologue daxel lkulij. Yella le directeur, bien sûr. Ad nnejmaɛen ɣef uqcic-nni, amek i yettwawat, umbeɛd ma deg la neɣli-d dans une psychologue, yiwet la psychologue anida ur tessin ara, neɣ ur teẓra ara, neɣ tugad, baɣ ur tettdiklari ara lḥaǧa, acu ara xedmen? Ad d-décidin belli la famille-nni, ils sont violents, donc ad ruḥen ad sen-d-xedmen les problèmes. Tagini, c'est la première histoire. Ad ḥkuɣ une deuxième histoire, anida inebran dagi di Fransa, c'est très difficile. Anida yenna-yi-d yiwen, c'est un juge, yenna-d tameṭṭut, akken tebɣu tili, nek ma tili c'est une prostituée, tezmer ad tawi, juge ur s-ittekkes ara dderya. Donc, quelque part, semḥet-iyi a lxalat, semḥet-iyi, semḥet-iyi. Nhedder juste en général, bac ad nessefhem, bac ad awḍeɣ ar l'idée anida dagi les immigrés, c'est vrai, rebban dderya-nsen. Sekneɣ-awen dagi les bons conseils des immigrés qui ont réussi en France. Il y a les immigrés qui ttɛicen dagi di Fransa, c'est des milliers, rebḥen malgré, asmi en 62, asmi tefra lgirra n Lezzayer, d acu i xedmen? Wwin-d merra les Algériens, peu importe d acu-ten, wid ur yebɣin ara ad qqimen di tmurt, wwin-ten-id ar Fransa. Donc Lpari tella weḥd-s, mais la banlieue, xedmen-asen des bâtiments, kazin-ten s zdaxel. D acu i xedmen dinna? Il n'y a aucun suivi, aucune éducation. Mec ara d-yaweḍ yettɛici yiwen di taddart, ad t-id-tawiḍ dans une ville. Ur s-teqqareḍ ara la réglementation-nni, les règles de vie daxel tmurt-nni. Amek i tebɣiḍ ad d-ikker netta? Donc, c'est pour ça, ass-agi, i nsell, llan imawlan kerhen Fransa. Donc, lkerha-nni kerhen kan Fransa, ils le transmettent à leurs enfants. Ça veut dire, a mmi, atan nekk kerheɣ Fransa, donc voilà, Fransa txedem-aɣ akka, tenɣa-yaɣ akka, txedem-aɣ akka, txedem-aɣ akka. Aqcic-nni d-ikker s l'idée anida yekreh Fransa. Donc, ad nuɣal tura arma d l'idée-nni anida i wen-d-nniɣ les immigrés, la plupart des immigrés, ur rebban ara amek bɣan dderya-nsen. Wamma ttrebga rebban-ten, la preuve c'est que, ata dagi, aṭas les immigrés i irebḥen, aṭas les immigrés i yettwarebban, aṭas les immigrés i ixedmen leḥwayeǧ deg wayen yelhan. Sauf que, nekkni, ansi aɣ-d-ikka le jugement-agi-nni? Ikka-yaɣ-d anida un immigré ur yezmir ara ad iwet mmi-s deg tmurt, yiwen yezmer ad iwet mmi-s. Nekk ma yexdem mmi lḥaǧa deg wayen n lmaḍerra, ur zmireɣ ara ad ɛeggḍeɣ fell-as, ur zmireɣ ara ad t-wteɣ, parce que ad yi-d-yawi la police. Et donc, ur t-ttrebbiɣ ara akken bɣiɣ nekkini. Alors que win yellan di tmurt, yezmer ad iwet mmi-s, yezmer yiwen ur s-d-ihedder, ni apulis, ni le juge, ni rien du tout. Acuɣer? Parce que yebɣa ad irebbi mmi-s. Donc, nekk di Fransa bɣiɣ ad rebbiɣ mmi. Lḥukuma ur yi-tettaǧǧa ara, win yellan di tmurt yezmer ad irebbi mmi-s s tiyita, yerna lḥukuma ur s-teqqar ara kra. Nenna-d belli tiyita, c'est pas le recours yelhan. Mačči lḥaǧa yelhan, mačči ad rebbi dderya. Mais il y a des moments anida tu es obligé, la fessée, tu es obligé. Donc, ass-agi-nni, la plupart dagi les immigrés di Fransa ḥeṣren. Ḥeṣren amek ara d-nrebbi dderya-nneɣ. Anida qqareɣ-awen-d, imi ara nruḥ, par exemple, sɛiɣ mmi un hyperactif, soi-disant, mmi c'est un hyperactif. Ad ruḥeɣ yid-s ar centre commercial, ad yexdem la crise parce que yeḥwaǧ taḥelwit, ur bɣiɣ ara ad tt-id-aɣeɣ, je suis obligé de me justifier auprès des gens. Mais deg tmurt, xaṭi. Tamurt, yettru mmi, ay, efk-as aṣerfiq, atan ikker, kullec iruḥ. Deg tmurt ur ǧustifyi ara acuɣer i yettru weqcic amecṭuḥ. Daxel, ay, yebɣa taḥelwit, wellah ur tt-iččiɣ. Tfuk! Dayen. Mais nekkni dagi, non, mais je ne sais pas, il est malade, il a envie, bla, bla, bla. Ça veut dire justifie. Ça veut dire justifie nekkni ar la police, justifie ar la justice, justifie i lkulic, justifie i les psychologues, justifie i lɛibad daxel centre commercial. Est-ce que nṛebba dderya-nneɣ akken nebɣa ad ten-nṛebbi? Mais tella yiwet lḥaǧa. C'est que dagini tella l'éducation daɣenni. Anida la responsabilité, la responsabilité individuelle, la responsabilité collective. D tagi fi d-nhedder. Donc, ass-agi, ur nekkat ara ad d-nwet, yeɛni, zeɛma d tamurt i diri, neɣ, pardon, d tamurt i diri, neɣ d Fransa i diri. Ala, c'est chaque pays a son raisonnement. Ass-agi, le sujet bɣiɣ ad awen-d-awiɣ, donc, anida ara d-nini belli la plupart des immigrés ur rebban ara dderya-nsen akken bɣan, parce que ils ont pas les moyens, parce que lḥukuma ur ten-teǧǧi ara ad rebbin dderya-nsen akken bɣan. Mais malgré ça, la plupart, merra les immigrés yellan dagi, ama des jeunes, atna sɛan des sociétés, atna c'est des cadres, atna xeddmen merra. Donc, la preuve, c'est que ass-agi-ni, imi ara d-nadder ad d-nini, nuḥwaǧ lmuɛawna, akken ara nɛiwen wihin yerɣa, wihin yerɣa iselmer, yerɣa iselmer, yerɣa yes wexxam, wihin ilaq ad iṣwani, anwi d-yettelḥaqen? Ttelḥaqen-d imawlan les immigrés, mais yettelḥaqen daɣen dderya les immigrés. La plupart, c'est des jeunes. C'est des jeunes entre, zemreɣ ad d-iniɣ entre 20 ans arma d 40 ans. C'est des jeunes, 40 ans, c'est des jeunes. Et donc, ass-agi-ni, un jeune immigré, yerfed, yerbeḥ, yerfed iman-is, yexdem akkagi, yefka-d. Donc, il y a une responsabilité. Donc, tura, ad nuɣal yiwet n lḥaǧa i yellan très, très importante. Tura, di la société-nneɣ, yiwen ma yehder-d, ma yeẓer lmaḍerra, ur tt-id-ihdir ara. Ur tt-id-nhedder ara. Est-ce que problème-agi yettwaragli? Ur yettwaragli ara. Mais ma neẓra lmaḍerra, nehder-it-id. Bien sûr, i yettwaragli. Mais win i t-id-ihedren akkenni, diri-t. Voilà. Donc, ass-agi le sujet wen-d-fkiɣ, nniɣ-awen-d l'immigré, puisque il y a quelques années en arrière, qqaren-as là-bas chez nous. Ttɛayaren les immigrés là-bas chez nous. Donc, tura, les derniers temps-yagi-ni, le Covid-agi, mmtet dinna. Ass-agi-ni, newweḍ-d lweqt anida l'immigré-nni, là-bas chez nous, nṭati, akked et cetera, d winna i irefden cwiya tamurt, i iɛawen ayetma-s. Mebla ma d agella, ad d-nini, ad nettɛawad kan, nettɛawad, nettɛawad. Xaṭi, lemɛawna, lemɛawna. Sauf que, ilaq ad t-id-nadder belli llan kra n lɛibad ariḍa i yesɛan une mauvaise image f les immigrés-agi n dagini, et donc, ilaq ad ḥebsen tagi. Parce que, la première des choses, aql-aɣ d aytmaten merra. Ama yiwen i yettɛicen di Fransa, ama yettɛicen dihina, d aytmaten merra. Ad wen-d-fkeɣ anida belli, anida, anda wen-truḥ. Truḥ-awen deg yiwet n lḥaǧa. Anida yiwen dagi di Fransa, ad iruḥ ar tmurt, ad iruḥ ad d-yawi, ama d tameṭṭut ad d-tawi argaz, ama d argaz ad d-yawi tameṭṭut, ad d-ilḥeq ar dagi, ad xedmen akka ad rewlen. Et donc, ad terwel tmeṭṭut-nni neɣ wergaz-nni, peut-être ahat win i tt-yuɣen akken diri-t. Oui, je suis tout à fait d'accord. Sauf que, ma iruḥ yiwen diri-t yewwi-d, merra kif kif. Ce qui veut dire, ass-agi ma yewwet-iyi uberkan, iberkanen akk diri-ten. Ma yewwet-iyi ucinwa, icinwayen akk diri-ten. Ma yewwet-iyi urumi, irumiyen merra diri-ten. Ma uɣeɣ tameṭṭut taqbaylit texdeɛ-iyi, leqbayel, ma lxalat leqbayel merra diri-tent. Hatah le problème anda yella. Donc, ass-agi-ni, ma d agella, un immigré iruḥ ar tmurt, yewwi-d tameṭṭut, telḥeq-d ar dagi, terwel, c'est fini, ur ttuɣalen ara dinna ad d-awin. Et donc, est-ce que d tameṭṭut-nni i d-iruḥen akken ar dagi i diri, neɣ d win i iruḥen akken yewwi-tt-id, peut-être ahat itɛedda fell-as. Ur nezmir ara ad nẓer. Donc, am wagi tura, problème-agi tura, si on le soulève pas, ma ur d-nhedder ara fell-as, init-iyi-d amek ara nexdem. Ce qui veut dire, les immigrés, tura s-nni akka ad ruḥeɣ ar tmurt, akka, waḥed ad truḥeḍ ar tmurt, ḥader ad tt-id-tawiḍ ar dagi, ad tawiḍ lekwaɣeḍ-is ad terwel. Ur kif kif-iten ara merra. Neɣ ad truḥeḍ yiwet ad s-tiniḍ, voilà, tamigré, awa xaṭi, ad awḍeɣ ɣer din, yexdem lbaṭel fell-i. Kif kif ara merra. Donc, leḥwayeǧ n tigi merra, ils sont vraiment très, très importants. Ass-agi, bac ad clôturiɣ juste, bac ad clôturiɣ wagini, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa yellan très, très, très importante. Xaṭer tura, nniɣ-awen-d, ilindi jemɛen-d iṣurdiyen i lɛibad ur yeḥwaǧen ara les sommes-nni d-jemɛen akkenni. Nniɣ-awen-d, ad wen-d-yaweḍ lweqt anida ara d-tqelbem ad tjemɛem iṣurdiyen i wid yeḥwaǧen ur tettafem ara. Aql-aɣ newweḍ-d. Yeɛni, dans live anida yiwen iqqar, yeɛni-wen, jemɛet-aɣ-d bac ad neswani tameṭṭut-agi. Ur yufin ara, dayen, parce que fkan-d i tmes, fkan-d i l'oxygène, fkan-d i winnat, ur zmiren ara, les immigrés après din. Ad wen-d-fkeɣ juste un petit détail entre parenthèses, entre parenthèses. Immigré, dagi di Fransa, ma yella c'est une location, d akri kra axxam, ad yettxelliṣ lwayer. Ma yella yuɣ axxam, quand même ad yettxelliṣ les taxes foncières, ad yettxelliṣ les taxes d'habitation, akked et cetera. Ça veut dire, aɣ neɣ ur ttaɣ ara, ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ i lḥukuma. Rnu daɣen i tamɛict-is, lxedma-s, transport-is, akked et cetera. Wagi c'est un budget. Rnu-yas daɣen les charges deg uxxam, rnu-yas les vacances-ines, et cetera. Donc tura ad neṭṭef par exemple les vacances juste bac ad nruḥ ar tmurt. Ad wen-d-fkeɣ juste en détail tagini. Très important. Bac ad teẓrem belli ataya asmi d-jemɛem iṣurdiyen, asmi inconsciemment tufam lḥaǧa, wa jemɛet i wihin, aya fket-as-d merra, aya fket-as-d merra. Yewweḍ-d lweqt anida immigré-nni ur yezmir ara ad iɛiwen. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, fukken-as iṣurdiyen. Ur yezmir ara, ur d-ɣellin ara deg yigenni. Donc ass-agi-nni, c'est une chose très simple. Nekk ass-agi bɣiɣ ad ruḥeɣ ar tmurt. Ilaq aseggas kamel nekkini ad ttarraɣ iṣurdiyen deg rrif. Parce que d acu i d-nenna? Nenna-d yella lwayer, llant les charges, tella lmakla, llebsa, transport, lxedma, awi-d lqecc, akked et cetera. Donc wagi yesɛa un budget-ines. Et donc, deg le budget-agi, ilaq chaque mois ad rreɣ waḥed 50 euros de côté, neɣ 100 euros de côté. Ma zemreɣ-asent, ma zemreɣ-asent ad tent-rreɣ de côté. Une fois rriɣ 50 euros de côté pendant aseggas, ad d-iḥḍer lweqt anida ilaq ad d-aɣeɣ lbiyi. Lbiyi, tɛelmem belli acḥal i ixeddem lbiyi. Entre 600, 700, 800, 1000, 1500, des fois arma d 2000 euros i lbiyi. Tagi par personne. Imaginons tura tesɛiḍ, aya, 500 personnes, 500 euros, tesɛiḍ xemsa lɛibad deg uxxam. Ça fait 2500 euros. 2500 euros juste d voyage. Donc, rnu-yas lqecc ara d-yaɣ ar tmurt, yernu-yas iṣurdiyen i s ara iṣerref dinna. Donc, laqent-as au moins minimum, minimum, laqent-as 3000 euros. 3000 euros bac ad d-iruḥ ad isɛeddi, soi-disant, 10 ayyam neɣ ccher di tmurt. Donc, zzher i sɛan ccɛeb n Leqbayel ass-agi di tmurt, c'est que pendant le Covid, ayen i nejmeɛ akkenni akken ad nruḥ ar tmurt yis, comme ur d-nruḥ ara, donc d acu i nexdem? Nefka-yawen-ten-id i kunwi. Sauf que ass-agi-nni, j'ai remarqué une chose, anida ciṭuḥ kan i d-ceyyɛen une quête, ciṭuḥ kan i d-ceyyɛen une quête, ciṭuḥ kan, wa nɛiwen wihin, wa nɛiwen wihin, wa nɛiwen wihin, wa nɛiwen wihin. Nniɣ-awen-d belli les quêtes-agi txeddmem akkagi, ɣ-d-awint lmaḍerra tameqqrant. Axaṭer tura aql-aɣ nettelḥaq-d, aql-aɣ nettelḥaq-d. Ad d-iḥḍer lweqt anida ur nezmir ara ad d-nelḥeq. Aha ɣ-d-uɣalen ar tinna, les immigrés c'est des radins, les immigrés ḥemmlen kan iman-nsen, ad ttruḥun ar deg ad ttzuxxun, akk, et cetera, et cetera. Ce qui veut dire, à partir de quel moment la mentalité-agi-nni ilaq ad tchanji. Et donc, ass-agi-nni nesnum i lɛibad la facilité, ur d-nhedder ara ɣef wid yuḥwaǧen. Wid yuḥwaǧen, uḥwaǧen. Ma d agla yiwen iɣra s uxxam, obligé ad t-nɛiwen. Ma yella yiwen yebɣa ad isoigni, obligé ad t-nɛiwen. Ma d agla yiwen, je ne sais pas quoi, yeḥwaǧ ddwa, obligé ad t-nɛiwen. Mais ce fut un temps anida jemɛen-d iṣurdiyen i lɛibad ur nestahel ara. Mačči ur nestahel ara, ur yuḥwaǧen ara annect-nni merra. Ur yuḥwaǧen ara. Jemɛen-asen des 15 000, des 20 000 euros, ur yuḥwaǧen ara la somme-nni. La somme-nni, par rapport à la situation i yellan, ur tt-yuḥwaǧen ara. Ass-agi-nni, il y a à peu près waḥed 40 000 neɣ 50 000 euros i iruḥen kan akka kan, wamma tidak-nni ass-agi, d tagi-nni, les 40 000, 50 000 euros-agi ara neḥwaǧ, ama d ddwa i widak-nni i yerɣan kan di tmurt, ama d lmal-nsen, ama d ixxamen-nsen, ama d les soins i d-ttruḥun ar dagi ar l'étranger, neɣ ad soignin di tmurt. Ha-t-a a wladi. D annect-agi tura i wen-d-nniɣ. Si ma d agla yiwen ur d-ihdir ara ɣef annect-agi-nni, ad d-yaweḍ un moment anida yella uproblème. Ma d agla nehder-d ɣef annect-agi-nni, ɛawen i d-ihedren akken diri-t. Diri-t imi d-ihder annect-nni. Ha-t-an d acu i yellan. D acu ara wen-d-iniɣ a wladi? Une dernière chose, une dernière chose. Imi wen-d-nniɣ les immigrés ur rebban ara, ur zmiren ad rebbin dderya-nsen akken bɣan, parce que on a les mains liées. Teqqen-aɣ lḥukuma dagi. Di l'Europe nettwaqqen. Ur nezmir ara. Anida ass-agi-nni, ma d agella yiwen, le fils d'un immigré, obligé, ilaq isem-is parce que d isem n taɛrabt neɣ d isem n leqbayel, neɣ peu importe, anida aṛumi-nni ma yella yekreh-it, ur s-d-yettak ara lxedma. D acu ara yexdem? Ce qui veut dire, rebbaɣ-d mmi, rebbaɣ-t-id, yeɣra, akk-it-id, à la fin ur yufi ara lxedma. Est-ce que fkiɣ-as ttrebga yelhan? Wamma lukan rriɣ-t-id, lukan rebbaɣ-t-id d aḥraymi, ad iruḥ f iman-is, ad yettaker et tout ça, ad yesɛu iṣurdiyen agugu. Anida la différence, nɛawed ad wen-xedmeɣ une différence, une comparaison entre winna ara iruḥen ad yeldi la société-is di Fransa, neɣ wi iruḥen ad yezzenz ẓṭla. Win ara yezzenzen ẓṭla, rapide, yesɛa ṭumubil, yesɛa ixxamen. Win ara yeldin la société, la première année il est déficitaire, la deuxième année il est déficitaire, ama la troisième année, s wamek i d-yeɛreḍ. Alors, win i yeznuzen akken ẓṭla, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad yezzenz 10 lkilu neɣ acḥal, atan azal n ṭumubil i d-iger. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, un immigré ur irebban ara arraw-is, c'est dans le sens anida irebba-ten droit. Lukan lɛebd, par exemple, anida yesɛa deg uqerruy-is, ad s-yini nekkini, lḥukuma-agi tesɛa deg uqerruy-is, ad s-tini, wigini d dderya-nsen, tixer-asen ad ten-rebbin akken bɣan. Non! Keččmen deg ttrebga-nneɣ nekkni, deg dderya-nneɣ, amek ara ten-nrebbi. I d nutni i ɣ-d-inin amek ara nrebbi dderya-nneɣ. Anida truḥeḍ ar ccix, akkenni, ur ilaq ara ad tiniḍ akkenni, ur ilaq ara ad txedmeḍ akkagini, ur ilaq ara tsekneḍ tura amek ara rebbiɣ dderya-iw nekkini. Ruḥ tura rebbi-t. Init-iyi-d kunwi di tmurt tura, init-iyi-d anwi d-iruḥen ɣur-wen, ini-awen ttrebbit akka dderya-nwen. Kunwi yiwen ma yenna-yawen-d. Ce qui veut dire ass-agi-nni, ma d agla dderya-nwen rebḥen, d kunwi, ma yella xesren, d kunwi. Nekkni, ma yella nṛebba-ten-id rebḥen, ça veut dire d nutni, d arraw-nneɣ, parce que c'est leur conscience. Ma d agla xesren, on a contribué, lḥukuma tkemmel-aɣ. Donc nekkni, on est noué, tfehmeḍ, nekkni nettwaqqen. Ur nezmir ara même pas ad nṛebbi dderya-nneɣ akken nebɣa. Neɛyu ass-agi ufiɣ-d yiwet tmeṭṭut-iw ukessar-agi-nni, thedder akkagi, tetqelleq akk yid-i, neɣ d acu, atni ceyyɛen-iyi-d la convocation, axaṭer mmi apparemment ihedder aṭas deg lkuc, nekk acu ara s-xedmeɣ akka, ihedder, Allah ɣaleb, ihedder, acu ara s-xedmeɣ nekki? Teɛweq meskint. I c'est vrai, mi ara k-yini ccix, mmi-k ihedder, amek ara s-txedmeḍ, ad teqqneḍ? Ad s-txedmeḍ akka, ad teqqneḍ, ur tezmireḍ ara ad teqqneḍ. Ini-t-id amek ara s-txedmeḍ i mmi-k. Ad k-ssufɣen i leɛqel-ik deg ur tebɣiḍ. Ad d-iḥḍer un moment, ad s-tiniḍ, atan mmi-nwen, ay a Ṛebbi tettkunbi, ay a Ṛebbi tettkunbi. Akka i s-tenna tmeṭṭut-agi. Tenna-yas, voilà, eh ben, mmi-agi-nni yuɛer, ihedder aṭas, axi kunwi d les psychologues, aya Ṛebbi tesɛaɣ-t, Ṛebbi tettkunbi, aya, vas-y, Ṛebbi tettkunbi. Umbeɛd ruḥen ceyɛen-t zeɛma ɣer upsikulug, umbeɛd apsikulug-nni ini-as meẓẓi, ini-as ur nezmir ara ad s-nexdem kra pour l'instant. Acu ara texdem tura tmeṭṭut-nni? Aya, kecmen-as-d deg ttrebga n warraw-is, anida ilaq ad t-ṛebbin akken bɣan nutni. Ala, aqcic, c'est un hyperactif, c'est un hyperactif. Aqcic ihedder, ihedder. Deg tmurt yella ara win yennan, mmi-twen ihedder aṭas, neɣ deg tmurt walu. Mi dagi xaṭi, ma yessusem acuɣer i yessusum, ma ihedder acuɣer i ihedder, ma yettaḍsa acuɣer i yettaḍsa, ma yeḥrec acuɣer i yeḥrec, ma iɛuggen acuɣer i iɛuggen. Dagi ur tezmireḍ ara akk ya ad tṛebbiḍ dderya-k akken tebɣiḍ. Fehmit? Sur ce, ad awen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, parce que tɛeṭṭel cwiya la vidéo-agi. Ad awen-d-iniɣ à la prochaine, inchallah. Ad yebqa ɛla xir.